بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьамсара вежарий, хьадоагӀаш дарсаш дар-кх вай, Даьла Элчангара, صلى الله عليه وآله وسلم, шафаӀат дехар, орц дехара хьукам фуд, Даьла малейкашкара орц дехара хьукам фуд, Даьла боккхача овлияашкара орц дехара хьукам фуд. Юхера вар, гаьнара вар, дийна вар, веннар цхьатарра вий бусалба динагахь? Аьнна, из хаттар этта а этта, уж берригаш цхьатарра хилар а, из дийна а волаш, из юхерача сагагара хьадеха йиш йолаш дола шафаӀат, из шафаӀат гаьнарчунгара а, из шафаӀат венначунгара а деха пурам денна хилар Дала белгалдеш хьадоагӀаш дар вай. ТӀаккха даиман Ӏаламнаьха къамаьлаш белгал ма даьдарий вай, тӀаккха вайна хьаэтта долаш дола хаттараш а дуккхача наха, цхьацца дешанза болча наха а, цхьацца Ӏилма харцахьа кхетадаьча наха а, цхьацца шоай дегӀа безамаш хьалхадаьхача наха а, вай боккхагӀа болча Ӏаламнаха, аш-шайх ИбрахӀим ал-Азхари, гӀалгӀай мехка эггара боккхагӀа болча Ӏаламнаха саг ва-кх, диъ мазхӀаби, салафи, халафи манхӀаж белгалъяьяр цо. А цигача аьннадар, е ахӀлу бидӀа болчарна къаьстта, цо хьабувцараш нах ба, уж-м гӀалат вола йиш йолаш ба. Цун маӀан ма доаллий, тхо гӀалат вола йиш йолаш дац яха маӀан доал цун, аз белгалдаьдар-кх из. Ну, оаха Даьлеи пайхамареи яхаш дола къамаьл мара дергдац аьнна, цар хаттар оттадаь, Даьла, из диъ мазхӀабах хьабоагӀаш бола Ӏаламнах 4000 шера из шафаӀат дехар мегаш хилара, суннат хилара, из бокъо хилара, уж тӀатайжа долаш дола къамаьлаш 11, 13 Даьла Элчан къамаьл да, 13 хьадис да, царна юкъера хӀара дар сахьихь да. Из цхьацца уроках цхьацца хьадис белгалдоахаргда аьнна хьадоагӀаш дар-кх вай, ши хьадис белгалдаьдар вай. حديث الباب، حديث الأعمى. ШоллагӀа из حديث الأعمى асхьабаша Ӏамал яь хилар. Тахан кхоалагӀа доагӀаш дола хьадис белгалдергда вай, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Из хьадис да, цу чу боагӀаш бола болх малагӀа бар ба, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, дин хьакхайкаде Дала вайтар Даьла Элча ма вий. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, цун дехьа-сехьа ваьнна, кхычахьа гӀолла, из Дала яхаш болаш бола никъ хьаха никъ бац. ТӀаккха цу Даьла Элчано хьа мел аьнна долаш дола хӀама, цо хьа мел даь долаш дола хӀама, цунна дича бакъахьа мел хийтта долаш дола хӀама, асхьабаша дерш бӀаргадайнача хана, хьахайнача хана, цо замечани яь мел доацаш долаш дола хӀама, Дала вайга хьабаь хоам, Даьла дин да из. ТӀаккха моллагӀа цхьа орц эшаш шоашта моттиг нийслой, гӀо эшаш моттиг нийслой, ког оагӀора иккха хьо вусе, хьайба датта хьо вусе, наькъа хьо туллой, цхьаккха адам доацача моттиге фу ала йоах хьога Дала, малагӀа зикар даккха йоах хьога Дала, малагӀа тасбихь яккха йоах хьога Дала. Вот из хьааьннад-кх вайга пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, вот из хьадис белгалдергда вай. Фу оал вай цох? ما يقول العبد إذا انفلتت دابته أو أصابه شيء أو أراد عونا أو أضل له شيئا. Яъни иштта Ӏунван йолаш хьадоагӀаш дола къадия я из. Из хаттар да из, из хаттар салафаша белгалдаь долаш дола хаттар да. МалагӀа салафаш ба уж? Вай дӀадахача дарсашка белгалбаь болаш бола, е Даьла Элчан къамаьлаш хьадувцаш латташ болаш бола хьадисий знатокаш бий? Вай уж пайхамара къамаьл мичахьа доагӀа из Даьла Элчан къамаьл, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна вай Ӏочухьажа дезаш дола жайнаш дий, вот цу жайнашка латташ дола къамаьлаш дувцаргда-кх вай. Эггара хьалха хьавувцаргва вай Хьафизул Баззар. Муснадул Баззар яхаш долаш дола жай ца довзаш тӀалибул Ӏилма хила йиш яц. Эзар шу хьалха хинна болаш бола, эггара боккхагӀа болаш бола хьуффазашта юкъера хьафиз ва из. 20 том йолаш тахан печатать даь латташ да из. Духхьал пайхамара къамаьл дувцаш долаш дола сборник да из. Цу чу йоах цо: باب ما يقول إذا أصابه شيء بأرض فلاة. Хьажал, цо яь йолаш йола заглави из. МалагӀа я цун Ӏунван, цӀи фуй цун? Фу ала деза бусалба саго, фу ала деза Даьла лаьво, хӀама тулденна, цхьа хӀама нийсденна, асаба, исаба яхар дий, Даьла, цхьа лазар а, кхерам а, бала а, тхьовра вай дийца долаш дола хӀамашта юкъера цхьа хӀама нийсденнад хьо, цхьаккха адам доацача метте аре ара ва хьо. Цига йоах цо: حدثنا موسى بن إسحاق، حدثنا منجاب بن الحارث، حدثنا حاتم بن إسماعيل، عن أسامة بن زيد، عن أبان بن صالح، عن مجاهد، عن ابن عباس رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. ХьадоагӀаш дола иснад оал-кх цох, цепочка хоттаенна, иснад сахьихь да, е къамаьл Даьла Элчано даьрг бакъ да, къамаьл достоверни да, хьадис сахьихь да. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصاب أحدكم عرجة أو عرجة بأرض فلاة فليناد: أعينوا عباد الله. Укх лаьттан букъ тӀа лелаш дукха Даьла малейкаш да шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Адамаш лорадеш дола малейкаш а, адамий Ӏамал дӀаяздеш дола малейкаш доацаш, хьафазаташ доацаш, кхы а малейкаш. ХӀара гаьна тӀара гӀа, боараме, уж дӀаяздалла дукха. МаллагӀа моттигашка аре арахьа вусе, аре арахьа вусе, хьайна цхьа гӀо эшаш моттиг нийслой, ва Даьла лаьш, орцагӀ довла сона, гӀо де сона, алалахь, иштта ала йоах хьога Дала. Вай Даьла лаьш да. Я АллахӀ ала йиш йий са, йиш я дар. Цхьаккха хӀама ца оалаш Даьла кхела раьза хинна дӀаваха йиш йий са, йиш я дар. Ну, дикагӀа малагӀа дар да сона, ер алар да-кх. ХӀана? Ер ала йоах хьога Дала. Фуд цу деший маӀан? Ва Даьла лай, орцагӀ вала сона. Ва Даьла лаьш, орцагӀ довла сона. Даьла вели а волаш, цӀи хеза волаш вола цхьа Даьла лай цӀи а яьккха, цунга кхайка йиш я хьа. Хьайна дӀа цӀи ховш дола цхьан малейкага кхайка йиш я хьа. Даьла пайхамарашта юкъе цхьан пайхамарага кхайка йиш я хьа. Просто Даьла лай ала йиш я хьа. Хьафиз аль-ХӀайсами яхаш волаш вола имам ва-кх цул тӀехьагӀа. Хьафиз аль-ХӀайсами, вай хьоахаваьвар-кх дӀадахача дарсагахь, من الأئمة النقاد. أئمة النقاد яхаш Хьафиз аз-ЗахӀаби, Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани, Хьафиз ас-Суюти, Хьафиз аз-ЗахӀаби. Геттара шога ва Хьафиз аз-ЗахӀаби. Цхьан хьадиса жайна дӀатӀаваха цо замечани яь йоацаш дола жай дий? Замечани йинзар цо, кхоачам ба из, сахьихь да из, оал-кх вай цох. Масала, Мустадрак лил-имам Хьаким хьадисаш доахк вай, доахк. أخرجه الحاكم في المستدرك وسلمه الذهبي аьлча кхоачам ба-кх Ӏаламнаха. Хьакима Мустадракаш хьадисат, ЗахӀабечо замечани яь яцар. Из ЗахӀаби ва из. Цун жай да كشف الأستار عن زوائد البزار. ХӀанз вай дийца долаш дола Муснад аль-Баззар дий, е Кутубу Ситта яхаш долаш дола ялх жайнал совнагӀа цу чу доагӀаш дола къамаьлаш хьадийцад цо, разделаш еш. Цу чу аьннад цо: رواه الطبراني ورجاله ثقات. Кхы хӀама ала дезаш дац цу къамаьлах. Укхун кхы ма замечани е лаьттан букъ тӀа саг вац. Цо йоах, е къамаьл имам ТӀабаранис дийцад хьона кхы а МуӀджама чу. Вай хьайоагӀаш йола иснада юкъера хьавоагӀаш мел вар вий, каждый вар сикъат ва, сикъат яхар фу яхар да, укхун къамаьл хьаэцаш да. Укхо йоах, хьанехк даьчо аьннад, цо йоах, значит, аьннад. А цепочка хоттаденна, каждый вар тешаме ва, фу оал вай цох? إسناده صحيح لذاته ومتنه صحيح أيضا. قال الحافظ ابن العلان في تخريج أحاديث الأذكار: هذا حديث حسن الإسناد غريب جدا، أخرجه البزار. Имам Нававийчун, Даьла раьза хилва, имам Нававийчун «Ал-Азкар» яхаш дола жай да-кх. Имам Навави дунен ловз-кх, имам Навави. 800 шу хьалха хинна волаш вола ШафиӀий мазхӀаба шайх, хьадиса знаток ва-кх из. 44 шера сакхетарг хиннача минуте денз царна Даьла хьоахавар, Ӏилма дешар, Ӏилма тахкар мара кхы цхьа болх боацаш, дунен белхалгахь яа хӀама кийчъе тӀехьа мукъа хинна воацаш вола саг ва-кх из. Яхья яхаш цӀи йолаш. يا يحيى خذ الكتاب بقوة, аьнна Дала Къуръан чу даь долаш дола ишарат ца хотталуш долаш. Цу Азкара чу жай, моттиг яьй цо, аре арахьа висачул тӀехьагӀа орц эшаш хье моттиг нийслой хьайба доде, ва Даьла лай, хьалаца из АллахӀ. Цо нийсделар из, йоах Нававийчо, цхьан дийнахьа. ДӀа цу хьайба корзагӀа иккха бохкаш нах бар, из хьадис хьадагадеха, ва Даьла лай, хьалаца из, аьлар аз, тӀап аьнна сецар из, йоах. Оаха на практике леладаьд хьона из, йоах, каждый-чо. ТӀабаранис йоах: وقد جرب, оаха на практике леладеш да из. Хьафиз ТӀабарани, из салафий имам ва, салафий имам ва. Цу Нававийчо Азкар жай хьадаьча хана Хьафиз ибн ал-Ӏаллан дунен вовзаш ва-кх, цо жай даьд, цу Азкара чу хьадоагӀаш мел долаш дола хьадисий хьукам белгалдаьккха тахриж даьд цо, цу чу йоах цо, ер хьадис сахьихь да, الفتوحات الربانية على الأذكار النووية. ХӀанз вай вийца Хьафиз ал-ХӀайсами вий, Хьафиз ал-ХӀайсамийчун Цхьаькха жай да МажмаӀу-з-Заваид яхаш. Цу чу къамаьл хьадоаладаьд цо, хьалхашка сураташ мишта доаладаьд. Тхьовра вай аьннача тайпара Ӏунван я, заглавие я: «باب ما يقول إذا انفلتت دابته أو أراد غوصا أو أضل شيئا». Иштта аьннад цо. Фу алар суннат да бусалба сага хьайба доде, хӀама яйна моттиг нийслой, е цхьа гӀо эшаш цун моттиг нийслой. ХӀанз цу метташка цхьаькха хьадис доаладаьд цо хьа. عن عتبة بن غزوان عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أضل أحدكم شيئا أو أراد عونا وهو بأرض ليس بها أنيس فليقل: عباد الله أعينوني، فإن لله عبادا لا نراهم، وقد جرب ذلك. رواه الطبراني ورجاله وثقوا على ضعف في بعضهم، إلا أن يزيد بن علي لم يدرك عتبة. Чакхдаьлар ХӀайсамечун къамаьл. Фу йоах къамаьло? Дера, хӀанз вай Ӏодийца къамаьл да, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم, шух цхьан сага хӀама йой, цхьа гӀо эшаш моттиг хьона нийслой, вӀалла а адам доацача метташка аре ара пустыне хьона юкъе санна ара нийсвеннав хьо. Фу ала хьога Дала? Ва Даьла лаьш, орцагӀ довла сона. ХӀана? فإن لله عبادا لا نراهم. Вайна хьабӀаргагуш боацаш Даьла лаьш ба шоана лаьтта. Малаш? Малейкаш. Кхы жинашта юкъера бусалба къонахий, кхы Даьла боккхий овлияш. Кхы кхыгаш чу боацаш Даьла лай аьлча. ХӀана? Вай даим белгалбоахаш ма дий. Имам ШафиӀийчо, رحمه الله تعالى ورضي عنه, ар-Рисала аьнна усул фикъхӀ жай оттадаьд-кх вайна. МалагӀа жай да вай из? Къуръано, суннато хьадеш долаш дола къамаьл, Элчан асхьабаша хьадеш дола къамаьл мишта дийца деза вай яхаш долаш дола тараз. السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان аьнна Ӏилман тараз. Усул фикъхӀо йоах хьога, маӀрифатага изафат даь долаш хьона дош хьадерий? Ӏам оал цох. Ӏаламнаха, тӀалибул Ӏилма ховзано юкъаш нах ба, каждый частаг дӀакхоач. Ӏибадуллахь аьлча, Ӏабдуллахь вай мел оалачунга дӀакхоач из. Малейк Ӏабдуллахь ва, жин Ӏабдуллахь ва, саг Ӏабдуллахь ва. А малейкаш мара дацар цу метташка Дала дийцараш, пайхамараша дийцараш аьнна хьайгара ала бокъо яц хьа тӀаккха. Фу оал вай цох хьайгара аьлча? التحكم على الكتاب والسنة بغير دليل. Хьай керта хьаькъал дӀатӀаваха, со раьза вац цу Къуръано яхачоа, со раьза вац цу пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, яхачоа, аз иштта мара аргдац из яхаш дола маӀан доал, ер-м динах вохар санна доккха хӀама да тӀаккха. ТӀаккха йоах ТӀабараничо, ер къамаьл, وقد جرب ذلك, ТӀабаранис аьлар хьона, йоах ХӀайсамичо, оаха на практике леладеш да ер. Къамаьл дийцар ТӀабарани ва. Ер Ӏодийца болаш бола риджалаш хӀара вар тешаме ва, амма бакъда, йоах укхо, царна юкъера цаӀ кӀезига даӀиф ва аьнна моттиг яр. ШоллагӀа, е хӀанз вай вийца волаш вола Язид ибн Ӏали, Ӏутбат, цар встреча хиннай аьнна моттиг яц. Фу оал вай цох? Яллахь, цу хьадисагахь мазаннатул инкъитаӀ да, даӀифи иснад оал вай цох. Но тексти даӀиф матни яц дер, тхьовра хьадена долаш дола хьадисо чӀоагӀа дар ер, хӀана аьлча цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ иснад йоагӀаш латташ цхьа текст яр. А е каждый хьайоагӀаш йола текст сахьихь я, текст достоверный я. ТӀаккха цудухьа ер къамаьл акхар массарел хьалхагӀа дий, хьадоаладаьр ва. Вай дӀадахача дарсагахь хьоахавар-кх из Хьафиз ибн Аби Шайба, ал-Мусаннаф, имам Бухаречун шайх. Мусаннаф ибн Аби Шайба яхар 36 тысяч хьадис чу доагӀаш латташ долаш дола эггара доккха дола хьадиса сборник да-кх. Вот цу чу цо мишта даьд из: «باب ما يقول الرجل إذا ندت به دابته أو بعيره في سفره». Аре ара гӀолла хьо водача хана, говр едда а, хьайба дедда а моттиг нийслой, фу ала йоах хьога Дала, фу ала йоах вайга Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна, иштта заглавие, цу чу ер хьадис хьадоаладаьд цо, хӀанз вай хьадийца долаш дола къамаьл. Цхьаннахьа шоллагӀа цхьаькха метте доаладаьд цо из: «ما يدعو به الرجل إذا ضلت به منه الضالة», аьнна, хьалхара цхьа хьадийца долаш дола хьадис, 30339-й страница йолаш, вот Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа цо хьадийца да цхьа шаккхе къамаьл. ХӀанз вай хьадийца долаш дола ер къамаьли, ер къамаьли, кхо къамаьл хьадийцад цо, цул тӀехьагӀа чӀоагӀдаьд цо из имам Ахьмада къамаьл хьадийца. Хьалахь цо мишта йоах. Имам Ахьмада къамаьл хьадийцар шозлагӀа Хьафиз аль-Байхьакъи ва. Хьафиз аль-Байхьакъичо йоах, «شعب الإيمان» яхаш долча жайна чу. ХӀанз ер хьадис хьадийцадий, موقوف من طريق جعفر بن عون عن أسامة яхача метташкара Ибн Ӏаббаса пайхамаро йоах аьнна доацаш шийгара дийцад из. Цкъа пайхамаро йоах аьнна ма дийцадий цо, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шийгара дийцад цо, марфуӀ хьукам дола хьадис оал цох. وأسنده بعده إلى الإمام أحمد بإسناد صحيح. Цул тӀехьа имам Ахьмада гӀолла сахьихь болча наькъаца хьадийцар цо из. ТӀаккха имам Ахьмада йоах аьнна, цӀенача наькъаца хьа а дийца, имам Ахьмада цӀерагӀа ер къамаьл дар Байхьакъечо. Ер къамаьл чӀоагӀа да вайна. Хьалха имам Ахьмада фу йоах: حججت خمس حجج. Пхезза хьажцӀа ваха ва со, йоах имам Ахьмада. فضللت الطريق في حجة. Цкъа со хьажцӀа водача хана наькъа харцахьа чу а ваха тилвелар со. وكنت ماشيا, гӀаш водаш вар со. Цхьаккха саг вацар никъ хьахьеха. فجعلت أقول, ер къамаьл деш вахар со дӀа, хьадис хьадийцар имам Ахьмад вий. Фу оалар цо: يا عباد الله، دلوني على الطريق. Ва Даьла лаьш, дӀатӀаваккха со наькъа тӀа. Оалар аз: فلم أزل أقول ذلك حتى وقفت على الطريق. Из къамаьл деш хьавера со, цу наькъа тӀа дӀатӀаваьлар со аьнна. КертегӀдар фуд вай? КертегӀдар да вай, ер хьадис сахьихь да. Ер хьадис, ер пайхамара хьадис хьадувцаш дола сборникашка с первого дня Хьафиз ибн Аби Шайбатои, Хьафиз аль-Баззарои, имам ТӀабараничои, Хьафиз аль-ХӀайсамичои, Хьафиз аль-Байхьакъичои, Хьафиз ан-Нававичои, Хьафиз ибн Ӏаллано массане хьакхоллаш, укх тайпара моттиг нийсъелча ер алар суннат да яхаш хьадоаладаь а да, цул тӀехьа мукъадажи хьадис цӀендаь тахка да, хьадис достоверно да, ер къамаьл дале пайхамара вайга ала йоах. И Ӏамал яьй цар цунца салафаша. Каждый чо мишта йоах, ТӀабаранис йоах, оаха на практике леладеш да из. Нававичо йоах, оаха на практике леладеш да из. Ахьмада на практике леладаьд из. ТӀаккха ер къамаьл харцахьа да, ер къамаьл харцахьа да, укхунца Ӏамал е йиш йолаш дац, яхаш волча саго фу йоах? Дера, салафашеи халафашеи хьадийца долаш дола къамаьлаш харцахьа да. Салафашеи халафашеи эзарча бӀаьшера хьадена долаш дола, укх 1400 шера хьадена долаш дола Ӏамал харцахьа Ӏамал я. Къамаьл сахьихь дале а, пайхамара из аьнна дале а, оаха дергдац из. Яхаш дола маӀан хьадоал шоана. ДӀадоха доагӀа вай. Цудухьа шке дерригача уммата барт тайнаб шоана. Гаьнарча сагагара, веннача сагагара, пайхамарагара, малейкагара, Даьла валийгара, шахӀидагара орц дехар, шафаӀат дехар ширк ца хилара. Цхьадолаш дола дешаш укх тайпара алар харцахьа да, хьарам да, карахӀат да яхаш дола хаттараш да шоана Ӏаламнаха эттараш. А вешта-м орц дехари, тавассул дари суннат хилара диъ мазхӀаба жоп да шоана, ӀодоагӀаш дола хьадисаш ераш да шоана, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола къамаьл прямой долаш, укхул аттагӀа хьакхетаде аьттув болаш, цхьа къамаьл доагӀаргдац. АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Цудухьа шке фу оал вай, моллагӀа гӀо эшача метташка, орц эшача метташка, пайхамарашкара а, малейкашкара а, овлияашкара а шафаӀат дехар Даьла Элчан суннат да, Дала вайга даь долаш дола амар да, бусалба наьха никъ ба. АллахӀа тавфикъ лолда вайна цу наькъа тӀа дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.